Bizarras noches, chicos. Estoy fatal. Estoy fatal. Estoy con Sebi Farín, que ellos están bien. Sí, y he salvado tortuguitas. Para quitando esto, sí, he salvado tortugas. ¿Ves? Ni un agujero. Sí. Tortuguitas. Y nada, yo estoy fatal. Tengo resaca, estoy malísimo, estoy de todo. Estoy más malo que de resaca ya, pero estoy fatal. Y Chevy tiene una nueva chaqueta guapísima. Una chaqueta que nos representa toda la locura que llevamos en la puta cabeza. Se la ha regalado Johnny Knoxville. Johnny Knoxville, el gran Johnny Knoxville me la ha regalado sin firmar porque no me apetece, porque ya es colega, entonces yo ¿para qué? Y como dijo el buen Johnny Colos, es el dolor es el único índice de vida que tiene. ¿Cómo es? Un humano. El humano, ¿no? ¿No? El dolor es el único índice de vida que tiene un humano. ¿O no era así? El dolor es el único índice de vida que tiene un humano. No lo sé. Pues eso, un poquito de yaca como forma de vida. Tenemos que hacer más yacas. Tenemos que grabar. Estamos mayores, pero en unos años estaremos más mayores. Ya hay que aprovechar. Entonces nosotros diremos, teníamos que haberlo hecho cuando teníamos estos años. Claro, Y así continuamente. Nunca dejaremos de hacer yaca. Claro. Ya, bebé. A ver. Esto es solo té, ¿eh? Esto es solo té, no piensen ustedes mal. La botella de Jagger del fondo no está, es té. Es té. Pues nada, a pasar el rato. Puta polla. Siempre enchufando el móvil. Es que la batería, el porcentaje de uso incorrecto es del 82%. Eso se merece un buen golpe en el escroto. ¡Hola! Lo ha hecho. Ha vaciado todas las patatas. Un zarandeo. Sí. Un zarandeíto. ¿Un zarandeíto? ¿Un zarandeíto a lo bestia? Eso duele mucho. Ya ha llegado David. Hola, ¿qué pasa? ¿No habéis tirado ya fichas a David? Tirarle fichas a David. Preparado estoy. Aquí estoy, esperándolas. Sí. Voy a hacer mi mítico truco del aceite. Va a dar en el coche. Vamos a dar en el techo. A dar en el techo entra. Qué asco. A saber lo que ha cogido del techo. Algo, ¿eh? ¡Qué asco! Algo ha cogido, sí. ¡Qué asco, por favor! Perfecto paso para la intro. ¡Qué asco, tío! ¡Claro que puá! Dentro intro. Y nada, pues vendrá, ¿no? ¿No vendrá? Sí. Ay, casi. Eso es. Bueno, vamos a ver. Hostias. Pero es porque como tengo el pelo tan denso, porque es como tengo mucha cantidad de pelo. Que China no deja pasar. No quiero molestarse, China. Soy el ano puesto, Tienes tranquilamente. que mover el ano, China. Mueve ese ano, China. Ese ano. Déjala, China. Hay que mover el ano, China. Hay que mover el ano, China. Hay que mover el ano, China. Un zarandeíto. Me ha mordido a mí, tío. No, China, no. Me ha mordido a mí, tío. Si yo no te he hecho nada. ¿Qué te hacen? A ver cómo me ha dado. Qué perro. Ay, Chevy. Ay, Chevy. Pues sí que yo no he hecho nada, si era Farina que Yo no he hecho nada, no lo he tocado. le está dando amor y no quiere. Qué bocado me ha dado, macho. Pero hace un besito, Es una perra muy educada. Eso es. Ahora que. Viene a pedir perdón. Viene a pedir perdón, claro. Sí, Mira, que- un zarandeíto. ¿Un zarandeíto, China? ¿Un zarandeíto, China? Juega. China es que mírala, se la pela, dice. Mira, va, ve tú a por él, yo no voy a ir. Toma tus pelos. Poco se habla, pero he pasado a Iker en los dailies. Por primera vez en La guerra. ha la vuelto historia, a- yo creo. Yo creo que es la primera vez que le. Bueno, igual en 2013, igual en 2014 puede ser. Pero sí, he pasado a Iker. Soy la hostia. Aquí está la hamburguesería Don Camarón. Ha traído la hamburguesa, tienen siempre la mejor hamburguesa. Azul de Fonterrada. No lo sé, a ver, la hamburguesería de Don Camarón estaría bien también. Que me ahogo. Don Camarón. Que me ahogo. Y nosotros hemos pedido Buba Burger, Buba Alonso Cano y yo mientras. Sí, literal. Guau. Pero es que no es eso, es que también viene con de patatas. Hala, que no Voy a probar una pata. Yo también tengo que probarla para probarla. Está buena, sí. Jones, a nosotros también nos han venido patatas. Nos han venido igual de patatas. Y nada más cenar, Chevy está enfadado. ¿Te vas a comer tu ramo? El tuyo te como. That's Chevy. Entonces, Luis, Angry Chevy. esta es algo bastante, ¿eh? Un manito.
Pero no te he dado, ¿no? No, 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 por ti. Ay, lo siento. Bueno, tú ya te cómo quieres pillar. No, que se rompe, que se rompe. Es muy sensible. Es muy sensible. ¡Ah! ¡Me duele mucho! Hostia, tiene buena pinta. Hay que probarlo. Cuidado que chorrea. Uy, Buena pinta como tiene. a mí me gusta. Mira la agua, como abre la boca. Chupa, chupa. Se ha matado la hamburguesa. Pero está Se ha buena, la ¿no? hamburguesa. A ver, voy a probar. Está muy bueno. Pilla, no, scratch. Está muy bueno. Es verdad. Yo le doy un 10. Está bueno. A ver, está bueno, no sé. Vamos a rayar a Chevy. Ya está. Un varial con China, con cosa china. ¡Guau! Bueno, vamos a cenar como buenos senadores. Pues, la cenación. Está buena, está buena. Está buena. Seguro. Está buena. Pero de verdad. De Don Camarón. Tenemos la mejor hamburguesa. Jackass. Siempre. Forever. Así se llama la última. ¿Cuándo sale Jackass 5? Mañana. No, lleva hace un año, ¿no? Se estrenó en febrero. Se estrenó hace un año, sí. Hace un año se estrenó Jackass 4, es verdad. Joder. La hamburguesa de Don Camarón está preciosa, buenísima, pero es verdad que como estoy malo, no puedo comer, así que voy a lanzarle cosas a Chevy. Que es por lo que está perdiendo el alcohol. Qué sexy la Noé, mira, es guapísima. ¿Qué? La 9 pelo fuego. Tiene ese pelo rojo, pero no es rojo. La que arde. Es rojo. Es naranjita. Naranjita. Precioso, está preciosa. Yo igual, no tengo naranjita igual. Increíble. Ayer me pasó algo muy absurdo. Estaba con unas tijeras y sin querer me las clavé en la cabeza. No sé cómo sucedió, pero pasó. Ahora me duele un poquito. Esto es el ramen que pilla. Yakisoba. Oh, ¿qué ha pasado? No, que vas a picar y me vas a manchar. Que no. Tápalo. Claro, habría que Ya está, sí, taparlo. ya está hecho. Que no. Está más ¿Qué ha duro que pasado las con putas esto? piedras. Esto está duro, Chevy, tápalo. Me gusta. ¿Qué ha pasado con mi móvil otra vez? ¿La has cambiado el... Sí. La inversión. La inversión inteligente, a ver. Bueno, al final no me ha liado y hemos venido a Argüelles. A salir un ratito, le viene bien. Un rato, pero estoy fatal. Es el peor día para salir. Pero bueno, Poquito. pues a ver, nada, es pronto, pero hay bastante gente ya, ¿eh? O sea, No tanto. por arriba había un montón de gente. Bueno, pero porque arriba siempre se llena. Va a ser las 10. Ay, pucha. Y nada, vamos al Gatu. 19. Las 19. Vamos al Gatu a ver al señor Chevy pinchando. Que ahora no está trabajando, como podéis ver. Ya hemos llegado, ya estamos. Agustísimo, todavía está vacío. Acabamos de llegar abierto, como siempre venimos cuando abre. Porque Chevy tiene que pinchar, trabaja. No sabe poner un pendrive. Vamos a espiar a Chevy. Sí, vamos a mí. La nueva alfombrilla de Don. Pero enróllala bien, que está mal enrollado. Chevy. Es muy gordo, no entra. Enróllala bien. No puede, se la va a cargar. Toma. Para ti. Fuera nuevo, Sí, va. Hay que apretarla muy bien de la BlizzCon. Qué guapa. Ojalá fuera nuestra. Le va a tocar a mí. A 6. Y luego a 6, después de un 6, un 6. Y luego un 6, después de un 6, un 6. Y luego un 6, de nuevo un 6. A ver, no, esa es. Es que no. Sí. No, falta el casado. Eso. Así. A ver, no baja. Así. No, hay que hacerla más fina, ¿eh? A ver, no me dan poco Hago las fino. tetas porque no. Ahora Esto hay que hacerla más fina, Más que no. fina. Que Hay que no. apretarla muy fuerte. No, pero ya sé. Es que Vale. aquí tiene para doblarla. Ah, que es una flipada de total. Oh my god. ¿Es física? ¿Es física cuántica? No, así está mucho peor. Que no, pero Mira qué tan interesante, doblando la puta alfombrilla. que no. Como diría Iker, doblando la alfombrilla, Daily parte T. Ah, yo creo que lo tenemos. ¿Qué más se nos quiere quedar? Ahora sí. ¡Toma! ¡Qué bueno! Razón sorpresa. Pues bueno, al menos ha merecido la pena toda la mierda de la puta alfombrilla. Ha sido increíble, ¿no? Me ha encantado. Yo sin querer. Yo le doy un 10. Bueno, han pasado ya una hora y pico así y esto se ha llenado. Ya ha venido Rosa, segunda noche seguida. Los dos estamos más o menos igual. Estamos de la mierda, Pero
Hay que salir. Es fin de semana, para un día que se pueda hacer algo. Ayer empezó el fin de semana. Ayer empezó. El martes empezó el fin de semana. El lunes empezó el fin de semana. ¡Nunca acaba el fin de semana! ¡Xavi! Estás muy soso, Xavi. Baila un poco. Bueno, pues muy bien, ¿eh? Sí, muy bien, muy bien. Y mañana vuelve a salir. Mañana se vuelve a salir. Estupendo, estupendísimo. Estupendo. Me he traído una cama. ¿Cómo que una cama? Sí, un futón para dejarlo ya aquí. ¿Qué tipo? Sí. Y yo sigo muerto. A beber. ¿Cómo? ¿Qué es el rock? Rock es poner Destroyers en tu garito de confianza. ¿Desde cuándo ponen rap violento aquí? Ya, Destroyers, what is rock? Tranquilos, chicos. Yo me encargo, chicos. Hora del sorteo. No, son míos. Los he... Pero porque le dan los míos también. que los he recogido por ahí. Yo solo tengo 3. No. Son mis números. Dale, Xavi. 7 reinas. Una mano en los dedos, por favor. Nadie de vosotros. ¡Venga, Xavi! El número. De acuerdo, el número es 49. ¿Hay algún 49? ¿No? Tenemos el 49. Muy bien. Vaya, alguien se lleva la camiseta, pero yo me llevaré la figura. Bueno, no hay figura. No me jodas. No hay figura. Quería venderla. No hay figura, ¿no? Es que va de regalo malo. Que viene el bueno, yo Tenemos la percha. ¡La percha! ¡Yo la quiero! ¡Yo la quiero! Luego en un rato seguimos con los sorteos, chicos. Dale, seguimos. Quiero la percha, en serio, ¿por qué no me dan la percha? Lo gané la semana pasada y no me la das.